Loite ho, tuni nikhon jong lungset umtah thusim khat ana ngai kit u hite. A film min hi A View Through the Window, 2001 kum a release ana kibol chu ahin, ajona chan ina ngai kit ding uvin kahin tem uve. Movie kipat na hin chapang khat le apa kidai peh in akimu in, chomkhat jou chun chapang pa jong in pam lang hin apotdoh in ahile, in pam lang agei chun gari khat hi ahung kitol in, hiche chapang pa chu atat kha in, chapang pa chu athi tan ahi. Hiche hin army khat ahung kimu in, amin hi Ben ahi in, Ben hin mission khat anei in, helicopter in akitung in, a mission bolna ding lang mun chu ajon in ahi. Hiche chapang athipa chu Ben dinga achapa ahi in, achapa hitia athi jeh chun, athi a kon chun, ama jong hin achapa hi amil thei pon, alungmit in amu jing in, hiti chun amang ase jing in, chukeu chu hilouvin, ajinu in jong akikhenpi in ahile, ama dinga hin, hin nomna lung jong aum tapon, alunggel hi agenthei lheh jing in ahi. Ben jong ache che in ahile, mission abolna ding mun chu agalhung tan. Ama hin, ipi mission abol ding ham ti chu ahepon, alunggel genthei toh ahile, hiti chun agakum lha in ache phei tan ahile, hiche lai muna alamkai khat, hiche aloi khat hitoh ahung kimuto lhon tan. Hichepa min hi Danny ahi in, Danny hitoh kum tampi chu mun khat na mission ana bol khom ji lhon chu ahi in. Ben in jong Danny koma chun, Are yaar, hiche lai muna ipi bol dinga neihin kou ham ati in ahile, Danny in Ben koma chun, hiche lai muna nahung ding nahin seipeh lou ham ati in ahile, Ben in Danny koma chun, henge, eiseipeh pen u chu, mission anei ache in eiti u bou ahi, hiche a kahung jing ahi, ipi bol ham kahepoi ati in asei tan ahile, Danny in, ahipoi e Ben, hiche lai muna khun eiho tabang insung khat hi leiset chomit a um uvin, hichu lungdon umtah ahi, ipi ti um ham akihepoi ati in asei tan ahile, hichu Ben chun ave nom lheh jeng tan. Hiche phat chun Danny in jong, hiche lai mun chun apui in avetsah tan ahile, Ben in hiche amu a chun alung adong lheh jeng in, gamlah neocha jong aum in, in jong aum in, mi jong aum kit in ahile, ama jong chu alung adong in, aloipa Danny koma chun, hiche lai mun khu gamdang chena kot kihong ahinte tin aseijin ahile, Danny in jong amun lang chun apui tan. Amun alhun chun aman jong ave in ahile, chapang khat chu uicha toh akichem in chule, insung khat ahiuvin, tilouva in ho thing ho amu a chun atah atah hi abang jeng in, ama jong chun atahsan lheh jeng in, hiche phat chun Ben jong chun helmet akichoi in, helmet chu selut tei ding ati in aga sep tan ahile, a helmet chu ahung le chun doh kit tan. Hiche phat chun ama jong ache phei in, akhut a chun aga tham tan ahile, anem cheh cheh in, ja ase hiu hiu in, ama jong alung adong lheh jeng in, helmet la lut thei pon, i ati a le hiche lai muna hiche hung um jeng a ham, ivet na hile, mihem tahtah bang jeng uvin, agam leiset jong ho, leiset chung ahi jeng in, hoilai mun ahi tadem, ipi jeh ahi tadem tin aloipa chu adong tan ahile, aloipa Danny in Ben koma chun, hiche kihet lou jeh a nang army scientist nahi chula, hiche jeh a nang hin kikou ahi tin aseijin, hiche phat chun Ben in jong hiche chu ipi ti um ham ti chu hol ding ati tan ahi. Phat chomkhat jou chun Ben jong a camp sung chun alut tan ahile, hiche lai muna gambeh neocha alim chu drawing in ana sem tauvin, ana boipi lheh jeng uvin, Ben jong chun athu adong tan ahile, hiche lai muna um alen pen pa chun Ben koma chun, hiche lai sunga khun akilut thei poi, hiche lai sunga khun nupi khat chapang ni, tehse mi ni agoma mi nga aum uvin, amaho pao, amaho cha dan khan dan thil jouse akimu thei in, akija thei in ahinla, eiho pao hiche lai muna kona ipao ahile ahethei pouve tin aseijin ahile, Ben in alamkai pa koma chun, hiti jeh ahile ipi boi am, hiche hol dinga hi eiho army sunga lip leaders umlou ham ati in adong in ahile, alamkai pa chun, henge aum hih e, CIA in vang aum e ati in ahile, Ben in jong, CIA a um ahile ipi boi ham, hiche a lip leader pa chu ikou leu hi jeng chula, kou leu chun kihe jeng ding chula ati in ahile, hiche a alamkai pa chun, ahipoi e, hiche mission thu hi koimachan ahet lou ahin, eiho army hon bou ihet u ahin, hiche jeh a chu mi hetsah louva thipbeh cha hiche hi ikholdoh diu ahi e. Ajeh chu CIA ho ihetsah uva ahile amahon eikithopi uva ahile, aboldoh teng leu thil mu ding jouse chu amahon akilah diu, eiho ding, eiho min ahilou ahile army min a imacha mu ding umlou ding ahitai. Hiche jeh a chu CIA henlang koi hile ihetsah lou diu, eihon guhthima hiche hi ibol diu ahi tin asei tan ahile, Ben jong chun seibe ding ahe tapon, hiche pet don tah chun alamkai pa phone call chu ahung tan, a busy tan ahi. Hiche jou chun Ben jong hiche gam amuna lang u chu alung theh lheh jeng in, ama jong chun agave kit in ahile, hiche gam amuna sung uva nupinu chu ahin mu tan. Nupinu amu a chun hoi asa lheh jeng in, alung alut lheh jeng in, hiti chun anaiphei in ahile, Amun anai a chun, hiche nupinu chapa, chapangpa chu uicha toh akichemin, ama lang jon a chun ahung lhai tan ahile. Ama jong chun eimu ngam ham atin hiti chun, ahung lhun huteng aga pom ding atin, aga anaiyin, ahung lhun chun aga pom got tan ahile. Hiche chapangpa chu ahung mangin, chomkhat jou chun ale lhai kit tan ahi. Hiche phat chun Ben in jong, hiche a umnau gam toh amaho umna gam hi, gam chom mong mong ahi tin, ahin gel tan ahi. Ajeh chu chapangpa ahung lhai a aman, amat got na, chapangpa ahung man a, phat chomkhat jou a chapangpa ahung le lhai kit na, ahung kimu kit chu, chapangpa dinga chu bang umlou, ahilou ahile, hilanga chu gam hi pai pai jeng, che pai pai jeng dan chun ahin gelin, chuti louva amaho hin, asunga umho amu thei uvin, asunga umho chun, apama umho chu amu thei kit pouvin. Hiti chun Ben jong chun, hiche chapangpa toh anu akidai hon, akichep hon chu ave in ahile. Ama jong chun, hiche acha toh ajinu chu ahin geldoh in, aji toh acha toh kipah tah a phat chomkhat hinkho aman khom u chu ageldoh in, alung ana lheh jengin ahi. Ben in jong hiche teni nucha akichep hon, akidai hon, avet vet na chun, amama tua hi achang ahi tah jeh chun alunggel ahin, hiche lai sung hun kilut go hen lang, kilut hen lang, hiche nupinu hu toh kicheng hen lang, achate kivah hen lang, kipah tah in hinkho kimang le ti hi alunggel in ahung kilang tan ahi. Phat chomkhat jou hin, Ben in jong alung agel gel in ahile, achapa in athisan jouva, ajinu in adalhah kit chu ahin geldoh tan. Hiche ageldoh kit phat na chun alunggel anommo lheh jengin, maiso hoimo tah in aum tan ahile. Aloipa Danny chun ahung mudoh tan, amudoh phat na chun, Ben, ipi nati ham, neiseipeh in atin agadong tan ahile. Ben in jong aloipa Danny koma chun, i kati da ding ham, kachapa in eithisan jouva, kajinu in ajeh polbeh a eidalhah kit hi, kei dinga ichan a hah ding ham, kei thanopna hi, iji icha toh kipah tah a hinkho man ding, lenkhom ding hi, kei thanopna hi tin aseijin ahile. Aloipa Danny in jong alhamon in, lungneo hih in, phat khat tengle aga hung um kit nante tin aseiyin. Hijou chun amani jong doorbin ahin kilah hon in, alangkhat na gam chom a um ho chu ave hon tan ahile. Hiche lai sunga um chapang teni chu alhai phei hon in, tehsepu umna mun a chun touna akido hon in, alangkhat chen atou hon in, tehsepu chun lekha khat hi asimin, chapang teni chun angai hon tan ahi. Aumdan chu tehsepu chun thusim aseipeh hile, akilom in ahi. Amanin jong ave ve hon in ahile, tehsepu in achoi lekha chu Bible hi dingin agingmo hon tan, hiche lai mun a jong khu Pathen hou um a ham ati hon in, akihoulim hon in. Ben in atamjoh chun nupinu chu ave in ahile hoi asa lheh jengin, akhut chu ave in ahile khutjem kibu chu amu tapon. Hiche phat chun aman jong, ajipa ho toh kikhen theng mong mong ham ahilou le, ajipan athisan ham atin, adeidan chu aloipa koma chun asei tan ahile. Hiche pet don tah chun, anung langa generator chu ahung pohkeh tan, hiche apohkeh phat na chun akhu chu ahung kitung jeng tan ahile. Danny in Ben koma chun, ipi le nadeichat nu chu ana kivet kholou na, ken generator gave vah nge atin, generator umna lang mun chu ajon tan. Ben jong chun hiche adeichat nupinu chu ave ve jeng tan ahile. Generator akhut chu amaho umna lang sung chun alut tan. Chapangpa in hiche meikhu amu phat chun alung adong lheh jengin, Ben jong hiche amu phat na chun ama jong alung adong lheh jeng tan ahi. Chapangpa jong chu aga lhai phei in, hiche aninga meikhu ahung lut chu amu phat na chun, ipi meikhu hoilai a kona hung ahi dem atin, alung adong in ahile. Chomkhat jou chun, hiche aumnau chu kibon kit hitan tin, meikhu chu alut kit tapon, amang kit tan ahile. Chapangpa jong chu lungdong tah chun akile kit tan ahi. Ben in jong hiche lai mun a meikhu alut amu phat na chun, meikhu alut thei ahile, kei jong kalut thei ding ahi atin, aloipa Danny koma chun, ice cube le akapna ding galah in atin asol tan ahile, aloipa jong chun ahin la tan. Aman jong ahin lah phat uva chun, hiche abang chu ice cube ma chun akap tauvin ahi. Amahon jong akap kap uvin ahile, ijat ham akap doh jou a jong hin, avang mong mong tapon. Hiche phat chun Ben in akappa koma chun, nakapna chu mun khat seh seh doi in lang kap in, chule second 3 kikah in kap in atin ahile, aman jong, henge atin hiti chun ahin kap tan ahi. Aloipa Danny in Ben koma chun, ipi nabolna ham kahethem thei ahi atin ahile, Ben in jong aloipa Danny koma chun, ahipoi e, meikhu chu mun khat a jotna che ahin, ache sot phat na lut ahin, hiche jeh a chu ice cube jong chu mun khat seh seh akap akap jeng tengle jo tengle hung lut ding ahi tin aseijin ahile. Aloipa Danny in Ben koma chun, hiti chu ahi ahile meikhu chu meiti a bol ding jeng chu la atin ahile. Ben in, ahipoi e, meikhu chu ibol uva ahile asung alut tengle, asunga um ho lungdong diu ahin, alungdon louna diuva chu, hiche ice cube hi iman uva ahile, ice cube chu asung lut kha jongle, hiche jun thei ahi jeh chun amahon jong amu deh lou diu abai jeh e tin asei tan ahile. Aloipa in jong, henge, henge, kahethem tai atin, hichea kon chun amahon jong ice cube nasatah in order abol uvin, akap gun tauvin ahi. Hiche ice cube kappa jong chun akap kap in ahile, phat chomkhat jou a chun, Ben jong hichea chun aga lhai phei in ahile, hitia alhai phei pet na chun, asunga um nupinu chu ahin mu kit tan. Nupinu amu kit phat na chun, aman jong nupinu chu adei val jeng ahi jeh chun, itih tah teng le asungin kalut in, hiche nu hu toh kahung cheng khom dem ti bou chu alunggel in aumin. Alangkhat a akappa chun akap kap in ahile, mun khat akap kap jeng jeh chun, hiche bang chu ahung kihong tan, ice cube chu thum le li lang hi ahung lut tan. Hiche phat chun aman jong Ben koma chun, thum le li lang alut tai tin ahin seipeh tan, ama jong alhai phei in, hiche akapna, alutna, abang chu aga khoi tan ahile, hiche chun ana bit kit tan ahi. Ben in jong hiche thu chu achangseh in ahin khol tan. Hiche khatvei akihon teng chule, kontaka ijat kihong ham tin akhol in ahile, second 15 sung akihon dan chu ahin hedoh in, nikhat a ijat vei kihong ham ti ho jong chu akhol in, jan hin ama jong agel in ahile, hiche sunga lut thei ahi ahile, hiche nupinu toh ama chun, hiche leiset a hi, ama umna hi, ajinu in adalha, achan athisan ahitah jeh chun, ama jong chu, hiche laiya hi mong jou lou, lunggel nom talou ahi jeh chun, hiche lai gam sunga chu alut na hile, hiche nupinu toh akichen na hile, hiche amaho family sunga ahung um le kipah tah a hinkho aman ding chu, aman agel jeh chun, hiche lai sunga hi, hiche army aloi sese hi toh lut thei lou ding, ama changseh a lut ding ahin ti tan, hiche phat chun, hiche thu jouse chu, hiche lai muna asappau hen lang, aloi jouse koma chun asei tapon, ama in, guhthim cha hin akikoi tan ahi. Jan khang hi ahung hi tan, aloi sese chu a imu gam tan ahinla, ama hi a imu thei mong mong tapon. Hitia a imu thei lou mong mong phat na chun, hiche gam umna lang mun chun ache tan ahile, hiche lang gam chu sun ana hi nalai jin. Hiche adeichat nu nupinu chu, agam kichen koma chun luiling khat ahi kitol in, lunggel nommo tah a aum chu, aga mudoh tan. Hiche amu phat na chun aman jong, hiche nupinu chu adeina kikah chun, adei cheh cheh jeng in, alungset lheh jeng in. Ama lunggel a hi, hiche nupinu hi ajipa in athisan ham ahilou ahile, ajipa hin anop le dah a kikhenpi hi dingin agel in, ama hin ajipa angai dan in agel in, alungset lheh jeng in, alunggel ahin, kilut thei hen lang, kilut hen lang, alunghelna ho ahilou ahile, akipah louna ho hi, kipah sah hen lang, achate ni, atehpi, atehpu toh kipah tah in hinkho hi kiman khompi le ti hi agel cheh cheh jeng in, ama jong, hiche aha gel chan chun, alunggel anommo cheh cheh jeng in, alupna akijot in, imut deh ti vang chun a imu thei mong mong tapon. Hiche nupinu alungset toh adei toh ahile, hiche lai muna achen nom toh ahile, hiche lai muna lut teitei ding hi ahin ti tan. Hiche phat chun aman jong CIA ho phone call abol in, lip reader hi athum tan ahile, amaho chun ahin noppi tapouvin. Hiche thu hi CIA ho hetsah lou ding chu ahin, ahinla ama chu ana hetsah tan. Jing nikho hi ahung hi tan, jing nikho hin, hiche lai muna alamkai pau chief pa chun, hiche thu chu ahin he tan, ahet phat na chun, alamkai pa chun Ben koma chun, CIA hon phone eihin bol uvin, thil jouse, nasei jouse chu ahin sei gam tauve, tin aseiyin. Hichu hetsah lou ding kati hin nahin hetsah ahin, hiche jeh a hi, hiche lai mun mission a hi, nang kingaicha lou nahi tan, jing nikho teng le helicopter hung ding ahin, hichea chun natouva nakile kit ding ahitai. Hichea hi nang pan angai tapoi, keiho in thil jouse hin boipi tauvinge atin hiti chun, Ben chu akhut akan uvin, camp khat na chun, hiche helicopter ahung kah a chun, pamlang potdoh sah talouvin, ahen tauvin ahi. Ahenna mun uva chun, Ben chun amit asin popo le, hiche lai muna nupinu adeichat nu le a insung mite ho chu amu jin ahile, atha jong anom in, alung jong akipah in. Phat chomkhat jou hin aloipa Danny ahung in, Danny chun ahung kimutopi in, hiti chun, nangin, hilai muna ilamkai pau thusei nangai lou jeh a napalkeh jeh a, hitia nahen lou ahitai, huhdoh ding kiti jongle, kahuhdoh thei lou nahi e. Aboipoi e, ipi hile, nakihoupi nom ahilou ahile, nachena nom aum ahile, neihin hetsah jin chuti ahile, kakithopi ji ding ahi atin aseijin ahile. Ben in aloipa chu imachan jong adonbut pon athip chet jengin ahile. Aloipa chedoh ding kona chun, Ben in jong aloipa koma chun, ana damsel tan ati tan ahile. Aloipa Danny jong chu alung adong lheh jengin. Aumdan hi Ben hi, hiche lai gamchom muna lut dinga hi kigel lha chu ahitan ahi. Aloipa jong alungdon jeh chun, Ben, ipi dinga nadamsel tan neiti ham atin ahile. Ben chun aseipeh tapon ahile, chomkhat jou chun Danny jong chu apotdoh tan ahi. Alangkhat a ice cube kappa jong chun akap kap jengin, Ben jong chun hiche konta kibu chu ave jingin, phat chomkhat jou peh ahin, hiche lai guard na umpa chu akou lut in, alho lhuh in ahile, khohelou chun aum tan. Alangkhat a ice cube kappa jong chun akap kap in ahile, phat chomkhat jou a chun hiche ice cube akap chu aboncha chun asung ahung lut tan. Asunga akap lut phat na chun aman jong, hiche lai mun hi akihong tai e tin asam tan ahile, hiche peh don tah chun Ben jong aumna muna kon chun ahung lhai in, aloi ho jong chun tin ding tiuvin ahinla ating man tapouvin, Ben jong chu alhai lhai in, hiche lai gamgi a chun aga kikhol lut tan ahile, akihon pet lai tah ahi jeh chun ama jong asung lang chun akikhol lut tan ahi. Hiche lai kot kihong chu second 15 sung bou ahi jeh chun, second 15 jou a chun akikhah kit tan. Aloi ho chun Ben chu amu thei uvin ahinla, Ben in aloi ho chu amu thei tapon ahi. Alangkhat a adeichat nu, nupi nu chun Ben chu ahin mu tan. Ben amu phat na chun alung adong lheh jengin, hichepa hon ipi ahung bol ham atin, hiti chun Ben umna lang mun chu ajon phei tan ahile, Ben in jong ama chu ave in ahile, adeina kah, alungsetna kah chun alungset cheh cheh jengin, nupi nu jong chu akom ahung nai in, hiti chun akhut ahung kituto lhon in ahile, aumchan ho, amaiso ho chu ave in ahile, langbei a hichan genthei tah a um ahi dan chu Ben chun amudoh in alungset lheh jengin, ama hin akam a aseidoh lou vang ahin, alunggel a hi khat langa chu achapa in athisan, ajinu in adalhah ahi jeh chun, hiche lai mun a hi mi ji mi cha hijongle, hitia hi chenkhompi a kipah tah a hinkho iman thei pou ahile ati chu ahin, ama hin kinem tah a ahin jui chu ahin, hiti chun aman jong aga kiss go in ahile, hiche peh don tah chun anung langin thil gin khat hi ahin ja tan. Akinung hei kah chun, hiche nupi nu chu thilha tobang hi ahung kisoh tan, akam ahin kah in ahile, akam chu alen lheh jengin, aman jong ave in ahile, akicha lheh jengin, hiti chun hiche nupi nu chun Ben chu abol lhuh in, athisan chop ding atin akit tan ahile, Ben chun defense kibol ding jong achangseh bou akithopi ding aumlou jeh chun, ahahsa lheh jengin, hiche nupi nu chu thilha hi toh ajou tapon. Alangkhat a aloi ho jong chun ave uvin, akithopi thei pouvin, Ben jong chun hiche numei nu chu pehdoh ding, pehcheh a jamdoh ding ati vang a chun, hiche lai mun a a insung mi aum jouse, tehsepen hen lang, chapang hen lang, abonchauva chun ahung lhai phei uvin, Ben chu abonchauvin aneh uvin, athisan achop tauvin ahile, Ben chu athat tauvin ahi. Apam langa um aloi ho chun kithopi ding ati uva, alut got jongleu alut thei pouvin, pistol a akap jongleu alah pouvin, hiti chun amo vet tho jeng uvin ahi. Ahinkho a kipah tah a um dinga kigelpa, alut lut na chun thina hi atoh tan ahi. Hiche jou chun, hiche lai sunga um tehsepu chu ahung tan, tehsepu chun lekha chu akichoi in, hiti chun thu asei in akhut chu ajap vel jing tan ahile, hiche aumnau leiset chu agamu chu ahung mang tan ahi. Hitia army hon amu lou phat na chun alung adong lheh jeng uvin, amaho jong akihou uvin, hiche ho chu mihem ahipouve, gamdang jong ahipoi, hiche ho chu thilha monster ahibouve tin asei uvin, amahon jong hiche ho loi umna amu thei lou phat uva chun adalha tauvin ahi. Alangkhat a tehsepu in hitia lekha akichoi a asim a, akhut avai lele chu doi abol ahin, hiche doi abol jeh na chu kimu thei lou chu ahitan. Alangkhat a sepai ho jong chu hiche um jeh na chu hiche boipi a hung um u chu ahin, hichu amu lou uva aman tah a chule amaho dinga jong bol ding umlou chu ahitan, in langa akile diu bou chu abat tan ahi. Hiche lai muna tehsepu chun konta tobang khat jong hi anei in, hiche a kona hi thil soh ding ahile thil umdan ho chu ahet them ji ahin, asopi jouse hiche Ben tahsa ne, athisan chop jouse chun aneh chai uva, achop chai phat uva chun alunggel uva hin mihem lunggel tobang hi ahin nei tauvin, hiche chapang pasalpa chun Ben akenggu chu ala in, hiche bang chu akhen non jing tan ahi. Amasa chu sepai ho chun hiche ho hi amu thei uva, amaho hin amu thei lou chu ahin, ajona hin hiche ho hin sepai ho amu thei uvin, sepai ho hin amu thei tapouvin ahi. Sepai ho jong chun hiche ho amu thei talou jeh uva chun amaho jong ache lou jeh a um tapouvin, hiti chun dalhah ding hi ati tauvin. Alangkhat a hiche chapang pasalpa jong chun Ben athisan atahsa anei ahi jeh chun ama alunggel a jong hin mihem lunggel tobang hi aumin, hiche akenggu chu ala in, hiche bang chu khatvei akhetna chu avel a akhet khet khet jeng ahile, hiche ice cube a akap bang banga chu vang ding ti ahet jeh chun aman jong akhen khen jengin ahile, thilha a kona mihem hung kisoh ding chu ahithei behseh lou jeh chun hiche kot chu akihong deh tapon, hiche a hin movie akichai tan ahi. Loite ho, tuni ithusim uva Ben chu nang ga kichen le chun, hiche lai sunga chu lut ding hijongle, meithal nakipoh dem, ahilou ahile, Ben banga chu nakeuseh in nalut jeng dem, nalunggel comment a nahin sei dingin kahin teme. Thusim ajona chan ahin ngai jouse nabonchauva chun kipah thu kahin seiyin, video thah ahung kit tokah sen, ana ngah jing u hite.